Anepdang tajung salem den külemi Tsüngrem temeim salem ajak dang metetdaktsür. Tanurtem, nenok ajak junga alitsü ta amanger. Pandemic mapang asünung, shinga emergency nüngdaker melirabangla kimai maotsü asoshi metetdaktsür. Ni tanep ya otsü ka dang ashitsü, aser iba otsü ajangaji asenoki lesson kar angazüktsü merangdi. Iba denji külemi sarasademji kechi ta asübaji asenoki angatettsü merangdi. Asenoki lesson to kanga dang junga koker ayur saka ato revise mesürabangla asenoki aiben ama adoker. Iba maji Laishiba otsütemja asenoki tenshia melirabangla ibaji ama adoker. Anungji ni tanep asenok den Samson otsü ashitsü. Ni tatsü agidang otsüji ashitsü aser iba ajangaji asenoki lesson kabo angazüker aser mangazüker ta asüba ibaji dang tongtibangsa agidi. Samson ya Tsüngremi kanga dang balaka mezüja shimtetba asangur taküm ka lir, aser pa ya asenoki ashitsü akok superhero. Kechiba sürabangla ordinary nisung ka nung taküm Tsüngremi balaka tashi, supernatural tashi agütsüba asangur taküm ka liasü. Aser paji Tsüngrem nükjidongji par nüburtem tsükchir ket nungi kümzüktsü asoshi pa supernatural tashiji agütsü ta otsü jagi ashir. Anungji kodang pa nü menden nung liasü, iba mapang Tsüngremi pa ku nung kosenok meyoktsü asoshi Tsüngremi ashi. Aser kodang Samson tain küma ao, tashi kanga dang balaka supernatural tashi pa dak liasü, kenü anogo pai lion ka ajuru aser pa teka tasa agidang lion ji shisa. Ano kodang Philistine nunger aji parnok tsükchir asütsü, parnok nüburtem attack asütsü aru, iba mapangji Samsoni donkey indang tekümret keta agidang parnok ajak merак meraka tepset ta ashir. Aser pa kodang kibong akümtsü mapang atong, pai tetsü tebu ashi manga, aser pai tsükchir Philistine tsür ka agi. Aser pai kodang ladang pa tashi ku nung lir aser pa ku kodang sütoktir pa tashi samatsü ta ladang ashi. Samson mejanga aliba mapang nung pa kinungtsü Philistine tsürla jagi pa indang ku ajungaji lendoktsü. Aser lai parnok nisung Philistine nungertem Samson aputsü asoshi aja. Aser kodang Philistine nungertem aru Samsoni pa tashi samaba memeteti liasü. Aser pai rara saka mela mela dang Philistine nungeri Samsonji apu. Aser parnok kechiba sürabangla Philistine nunger asoshi Samson apubaji kanga dang takok tulu anguba amai parnoki bilem. Kechiba sürabangla shingaia mokokteti Samsonji kanga dang super tashi liasü. Anungji parnoki benjong tulu ayongzüka Samson tongshi tiyong nung alener kanga dang tesashi merang agi paji alen aser parnoki metsü metsüloktsü, menütsü, atalatsü, iba maji benjong tulu parnoki amung. Aser kodang Samson jail nung liasü pai Tsüngrem bilemtet, aser Tsüngremi pa nem tanaben tashi agütsü. Aser pa kodang tashi agi ama aru, pa jin tesashi agi alena aliba ajunga toktanga Philistine nunger kidang alibatem aser pa taküm idakji sama. Anungji asenoki Samson ajanga asenoki otsü nungji angateter, pai tetsü aser tebu ashimangaba ajanga pa taküm sama. Kechiba sürabangla tetenzük nungi Tsüngremi tetsü tebu kaji tanur azüka pa lenmang nung anitettsüba asoshi atemzükja yuja lir. Saka Samsoni ibaji mangateti pai tetsü tebu ashimangaba ajanga alima nungi pa sama. Aser aji oda Tsüngremi asenok alima yokbaji odangbo yokba masü, saka nükjidong tulu nung pai alima yok. Saka Samsoni ibaji mangateti, pai pa sempet kechi nükjidong nung Tsüngremi yok ibaji mangateti, pai Tsüngrem ama adok. Aji oda tanurtem nenokia oja oba ashi mangai lir bangla Samson ama. Asenoki tanü nungi shir, tsürabur akümtsübudi aser tashi angati. Ano Samson otsü nungjagi asenoki angateter. Tsüngrem pa dang nungi pilaba pai memeteti pa semanga oa mejanger liasü. Iba maji asenok taküm nunga, asen taküm nung Tsüngrem asen dak nungi pilabaji asenoki memeteti Samson ama asenoki malitsü merangdi. Yangi Ephesia 5:15 nung yaba maishir, anungji nenok koda jajar kümdanga reprangang, shisa makaba ama masü, saka shisa akaba ama jajang ta iba maji jangja jangja dang shia lir. Anungji asenoki, asenok inyakba, asenok jembiba, asenok aoba, ajunga nung kanga dang kümdanga Tsüngremi mulungba ama asenok jajatsü merangdi. Süra, na ya Tsüngremi na kechi nükjidong nung alima yok na ya meteter ma? Tsüngrem nükjidong ataloktsü asoshiji asenoki Tsüngrem den teti jajatsüla. Süra Tsüngrem denji kojima jajatsüla, asenoki anogoshi Tsüngrem den sarasadema jajatsüla. Süra sarasademji kechi? Yangi asenoki mobile phone ya asenok ajaki amshir aser mobile phone ya asenoki charge asü nungdang ibaji function aser number to aika liaka asenoki iba mobile phone to charge mesüra bangla asenoki shinga dena mejembiteter asüng masü. Anungji asenoki iba maji mobile charge asü nungdang mobile nung jembitetba amaji asenoki teti Tsüngrem den jaja nungdang sarasadem nungdang asenok Tsüngrem den teti alitsü. Aser ano asenok ajak, nenok ajak metemer lir aser külen metemer koba asenoki anogoshi ajurur aser teti ajurua lir. Na metemer to, aser ka metemer to, shiba teti ajurua lir, pa indang favorite hobbies, item ajak to asenoki detail meteter. Aser yaba maji, asenoki metemer ka jangja meteta kümra bangla asenoki pa denji best friend ya angur südi to. Sür bangla iba maji asenoki Tsüngrem den anogoshi jajara bangla pa den anogoshi pa den jembira bangla asenoki Tsüngremji asenok best friend asütsü. Aser yangi sarasademji kechi ta süra bangla, sarasademji Tsüngrem den sensaksembaji lir. Tsüngrem den sensaksembaji lir. Anungji Yeremia 33:3 nung yamai shia lir, ka dang jang aser ni na dang langzütsü. Aser meim mapa tulu ka koba nai memeteti ali na dang ashitsü, koda jangratemtsü. Anungji, yangi, asenoki Tsüngrem den jembira bangla, anogoshi pa den jajara bangla, pai asenok akineba ajak langzütsü, agütsütsü ta shir. Asenoki tsürabur dang asenok takineba meshir südi dona, asenok chineba meshir südi dona, tsürabur dagi asenoki memeshira bangla memetettsü nung koda. Saka asenoki, asenok takineba to tsürabur dang meshira bangla, parnoki ajak to peritsür dona, iba maji asenoki Tsüngrem dang, asenok takinetsü to shira bangla, Tsüngrem dang asüngdanga jajara bangla, ajakji Tsüngremi langzütsü ta shir. Ibaji dang masü, asen taküm nung, asen Tsüngremi nükjidong ka nung yangwa lir alima yok asenok ya. Iba maji asenok nem sempet tajung agütsü lir. Ibaji asenoki Tsüngrem den jajara bangla, iba sempetji Tsüngremi explore sütsüja ta shir, expose sütsüja ta shir. Anungji asenoki Tsüngrem den jajatsüba anogoshia teti sarasademtsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji sarasadem ajanga temenen tongpang akoker. Kanga dang sarasadem ya tashi tulu lir, anungji sarasadem ajanga asenoki temenen tongpangji akoker. Sarasadem ajanga asenoki Tsüngrem den jembiteter. Kechiba süra bangla asenoki Tsüngrem den odangbo mejembiteter. Saka sarasadem ajanga asenoki Tsüngrem denji kanga junga jembiteter. Yangi Mati 26:41 nung yamai ashir, tatidang nung metsüktsü nenoki saksalemang, aser sarasademang. Tanelai jangrar saka shi nung tashi mait. na. Asenoki aiben bilemer ko sarasademtsübo ang. Mesüra bangla mapa tamajung meyaktsü asoshi asenoki aiben bilemer. Saka asenoki ibaji meyakteter. Anungji temenen koktettsüba asoshiji sarasadem ajanga dang koktetja ta shir. Anungji teti sarasadema alitsübaji kanga dang asenok taküm nung nüngdaker. Yangi sarasadem yimyakar asenoki tanübo angazüktsü merangdi. Mezüngbuba nung tematiba tetushiji Tsüngrem nem agüjang ta shir. Kechiba süra bangla pai anüng aser alima yanglu. Anungji tetenzük nung Oba ne nüng temeshisang, ibaji Luk 11:2 nung shia lir. Ta iba maji tematiba tenüngsangji Tsüngrem nem agüjang ta shir. Sarasademji temulung ajak agi asenoki tenük nembanger sarasademang ta shir. Kechiba süra bangla asenoki tenük lapoker sarasademer bangla asenoki nisung senzüba angur, asenok environment maketa aliba shiruru mesüra bangla süngdong lidongtem, osettem angur, idangji asenoki concentrate mesüteter. Saka asenoki tenük amur sarasademer bangla, iba jagi asenoki bendanga Tsüngrem nem, Tsüngrem den jembiteter ta shir. Ano, shibaisa sarasademji sütettsü süra bangla, tanur tain ajaki sütettsü. Kechiba süra bangla asenoki tsürabur danga tanur tila ketia pa agi neba meshiteter. Süra bangla Tsüngrem dena kasa jidang tsürabur dang asenoki tagi neba meshiba amaji, tsürabur den asenoki meshiba amaji Tsüngrem dena asenoki meshitsü akok. Anungji sarasademji kecha balaka mali. Saka asenoki Tsüngrem den jembibabaji, ibaji sarasadembaji lir. Anungji tanur tain ajaki sarasademtettsü. Kong aser kodangsa sarasademtsü. Ibaji mashi jaka nung ner kidang asütsü akok, mesüra bangla kima nunga asütsü akok, lenmang nunga asütsü akok, mesüra bangla marketplace nunga asütsü akok. Asenoki mashi jaka nung sarasademji asütsü. Asenoki koiben sarasademtsüla. Süra bangla, yangi Thessalonica 5:17 nung yamai shia lir, maneni sarasadema. Kecha time limit mali aser külen iba mapang nung ya dang sarasademtsü ta mali. Saka mashi mapang nung aser aji maneni dang sarasademang ta shir. Johan 14:13 nung yaba mai shia lir, aser nenoki kü tenüng nung kechisa meshidir ajak ni inyaktsü ta shia lir. Koda jangratemtsü na. Anungji Tsüngremi asenoki dang meshira bangla, tsüraburi meshi nung agütsüba amai Tsüngremi asenok dagi neba ajak agütsüja ta shir. Süra bangla asenoki nia iba maji bilemer, ashiko karia bilem ya litsü. Shiba tenüng nung asenoki sarasademtsü. Yisu tenüng nung sarasademjatsü. Mesüra bangla Tsüngrem tenüng nung sarasademjatsü ta aiben asenoki bilemer. Yaba mai ashir. Kodang asenoki Yisu tenüng nung sarasademdir, Yisu tenüng nung ta sarasademdir, asen Tebu Tsüngrem dang Yisu ajanga langzütsü ta shir. Anungji, Yisu tenüng nung sarasadembaji Tsüngremi mulungba tensa ko lir ta shir. Anungji asenoki mashi mapang nung tanur tain kecha tebendang mali, asenoki Tsüngrem nem tematiba tenüngsangji agütsü asenoki aiben sarasademang ta shir, asenoki akokba ta shir agi, anungji tanurtem asenok ajaki sarasademtsüji mokuruli, asenok akokba tashi Tsüngrem dang asen takineba ajakji shia, ni tulur kümdakjang, ni nisung tajung kümdakjang, ni Tsüngrem metetba taküm kümdakjang, aser ni ki tuluba nungji alitsüba Tsüngremi moajang, mesüra bangla ki tajungtibaji, kari tajungtibaji alitettsü kü nem moajang ta na, asenoki Tsüngrem dang teti asen takineba ajakji shia sarasademdi ta, iba o ajanga asenok ajak ayongzüker kanga pelar.